Tāmaki Makaurau. He ahurei rānei tātou? He tāone noa rānei? He aha i rerekē ai a Tāmaki Makaurau i tāone kē atu? Ko ngā mea ka kitea i tō tātou tāone, ka kitea hoki i tāone kē atu. He tuaone. He poti. He wharekai. He whare kawhe. He mākete. He ngahau pō. He aha i motuhake ai a Tāmaki Makaurau? Nā tō tātou ahurea i motuhake ai tātou. Kua āhua 1000 tau te Māori e noho ana, e mate anō ana ki ēnei whenua. E titia mārikatia ana tēnei ahi kā ki ngā hītori o tēnei kāinga. Nā ēnei kōrero tuku, he mea pupū ake i roto i ngā rautau, i matarau ai tō tātou tūāpapa ki ngā hītori ahurea. Kāti, ka pēhea tā tātou whakaatu i tēnei ki te ao? He wāhi nō tō tātou tāone, he auau te kitea, he pērā tonu i ērā o tāone kē atu. Hoi, mā tō tātou auahatanga e panonitia ai he mea waimeha ki tētahi momo e whakaatu ana i tō tātou tuakiri. Arā he ara e mahue ai i a tātou te pae auau, ka koke ai ki te pae autaia. He kōrero ake ā tātou, he motuhake. He tokoiti noa ngā tāone i tīmata mai me ngā paenga papa whenua o Tāmaki Makaurau, me te ngākau oha whānui rānei o te tangata whenua. Tērā te wā i rerekē mārika te puku o Tāmaki Makaurau. Māku koe e whakamōhio ki ētahi wāhi motuhake e toru e whai pānga nui ana ki te tūāpapa ahurea o Tāmaki Makaurau. Te Rerenga Ora Iti, I āianei nā, he wāhi paparēhia iti noa. Te Wai Ariki, I āianei nā, he kōrere i tētahi pātū tūnga waka. Te Wai Horotiu. I āianei, e takoto tanu ana i raro iho i te ara Kuini. Ko te rerenga ora iti he koutu rautaki i mua, he wāhi i kaha whāia nā runga i tōna tūnga motuhake ki te whanga o Waitematā. Hoi, mohoa noa nei, ko tōna rahinga kua tākongakongatia. Koinei te wāhi i mana ai i ngā rangatira o te rohe taua whakaaetanga ohaoha mārika, he 3,000 eka te whenua e tū nei te puku o Tāmaki Makaurau i āianei nā. Koinei te toenga o te rerenga ora iti i te ara o Emily. Mā te whai whakaaro ki tō tātou hītori e pakari ake ai tō tātou tuakiri me tō tātou mōhio ki a tātou anō. Ko te wai ariki he mātāpuna wai tapu. Ko ōna wai hei taonga ki te katoa, hei whakamōmona anō i ngā koiora o te takiwā. Koinei te wai ariki i āianei nā. He ngongo wai māra me tētahi kōrere kirihou. Kia whakanui tātou i te wai māori, he urutapu, he parakore. He mātāpuna o te ora. He wāriu nui noa ake tōna i ōna āhuatanga waiwai noa. E hunaia ana i raro iho i tō tātou ara matua ko tētahi awa. Tērā te wā i rere ai te wai horotiu atu i te tau o Karangahape mā te papa rēhia o Myers, ka heke mā te ara o Kuini ki te kokoru tawhito o Horotiu, ki te wāhi e tū ai te tauranga waka kōpiko i āianei nā. I kaha haere te parea o ngā wai ki ētahi paipa raro whenua i te pokapū arumoni e whakatūtūngia ana ki ōna tahataha. Ehara i te mea he mea tūpono noa te mana nui o ēnei wāhi ki tō tātou tūāpapa. Mā te whakatītina me te whai whakaaro ki ngā rau mahara o ngā whakareanga o mua e matarau ai te hītori o tētahi wāhi. Ā, heke ana te wā, koia tonu hei tautuhi i taua wāhi. He wāhi tē taea te momotu atu i tō tātou tuakiri. Kāti, Ka pēhea tā tātou whakatinana i ngā hua pūmau o tō tātou tuakiri ahurei? Ka auaha, ka pohewa ō tātou whakaaro. Ka whakamahia ngā tikanga hoahoa Māori. Ka whakangao atu ki tō tātou āpōpō mā te whai whakaaro ki ngā rā o mua. Kia mātua whakarite tātou kia kitea ai tō tātou ahureinga ki tēnei kāinga, inā rā, mā konei e kore ai tātou e warewaretia. Kāti ka pēhea e oti ai? Ka pēnei mātou mā te mahi ngātahi, mā te ako me te whai whakaaro ki tō tātou hītori. Ka pēnei mātou i runga i te ngākau nui me te māramatanga. Ka pēnei mātou mā te tū kotahi. Ko te tuakiri motuhake o te Māori te kura ahurei o Tāmaki Makaurau ki te ao, inā rā, kāore tonu ōna ritenga. I a Tāmaki Makaurau e tere tupu ana, e tere whānui ake ana, ko te pātai ia, ki te kore tātou e mōhio ki tō tātou takenga mai, ka pēhea rawa tātou e mōhio ki hea tātou ahu atu ai ki tua? Kia noho, kia noho tonu iho ki te rohe nei e Pukekawa kei runga ko Ngāti Whātua piri rawa Ngāti Awa Ngā Oho Maru Tuahu me Wai.